Bruh. Manakah kepala yang benar, teman-teman? Here we go!